ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu he moʻui ke fai ai homau fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ʻoku totonu ke mau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau moʻui ʻaki, ʻi he anga fai ʻo ʻemau lotu, ʻa e lotu lelei naʻa ke haʻu mo ia Sīsū. Ko e tokoni mai, fakavaivai homau loto, fakaʻatā ange ʻOtua homau ngaahi ongoʻanga, ke mau fiefia fanongo ki he ngaahi fakahinohino hoʻo folofola pea tuku ke akonekina kimautolu fakataha mei ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻaufaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakaʻatā ʻetau polokalama hafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni. Hokohoko lelei pē foki ʻa e lele ʻetau ngaahi kāinga lotu, kāinga lotu ko ē ʻi Tongatapu, ʻi he faifekau ko Lopeti Palu, fakalele pē ʻi hono ʻapi he Hala Sunia ʻAkavekai, Kolomotuʻa. Ko e kāinga lotu ko ē ʻi Honolulu, fai ʻe he faifekau Tuapasi Toetuʻu. Pea ko e kāinga lotu ʻi heni ko au pē ia ʻoku ou tauhi, pea mo e kau faifekau ko Steven Faupula, pea mo ʻAlekisānita Leamotuʻa, pea mo Peni Leakona. Ko ia ngaahi fiemaʻu fakaikiiki ki he ngaahi faʻahinga lotu ko eni, ʻoku hokohoko lelei pē hono tauhi ʻo ʻetau ngāue fakalaumālie ko ē. Ko e polokalama ko eni, ʻoku ou fokotuʻu ke fai ha kiʻi fakaʻapaʻapa makehe ai ki he faifekau Toketā Sela Taufatofua, ko e ʻuluaki faifekau fefine Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, siʻi fanongo ko pekia, pea hangē pē kiate au ʻoku ʻomi mei ʻAmelika ki Tonga. Mahalo pē toki mahino ange ka fanongo pē naʻe pekia kimuʻa. Pea ko e fefine ko eni naʻa ma lea fakataha mahalo ko e taʻu 2022, naʻe fakaafeʻi kimaua ke ma ō ʻo lea ʻi he konifelenisi naʻe fai ʻi Hauaiʻi, ma lea ai mo Sela. Pea naʻa ku lea ʻi he Tohi Tapu, mo e mahuʻinga ke fakafoki e siasi ki he Tohi Tapu, pea u fakamatala ki he ngaahi meʻa ko e fakasōtoma, pea kau ai mo ʻeku lea ʻo kau ki he faifekau mo e malanga ʻa e kakai fefine. Naʻe ʻi ai pē ʻa Sela, ʻo ʻosi e lotu, mo fakafeʻiloaki, mo feʻiloaki. Talamai leva ʻe Sela kiate au, ʻIo, pea ʻoku ʻikai ke, ko e hā hoʻo lau ki he meʻa naʻa ku lea ki ai? Talamai ʻe Sela, ʻOku ou tui ʻoku moʻoni pē Tohi Tapu ia. Ko e ma talanoa fakamuimui pē mo siʻi fefine ko eni, pea foki ai ko ʻene foki ʻanai ki ʻAmelika ko eni, pea mālōlō ai pē ngāue, pea hoko ai pē mo hono ui ʻe he ʻEiki. Pea ko e, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻilongaʻi pē, neongo ko e ʻuluaki faifekau eni ʻa e Siasi, ʻuluaki faifekau fefine ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka naʻe maʻu e faingamālie ʻo mahino kiate au ia, ʻilo pē Sela, naʻe fanongo ki he fakamatala naʻa ku fai. Pea ne talamai kiate au, moʻoni pē Tohi Tapu, he naʻa ku pehē te ne fakafepaki, te ne talamai kiate au e ngaahi ʻuhinga, ʻoku lahi pē e ngaahi ʻuhinga ʻoku mimio ʻaki ʻe he kau fefine ia e ngaahi potu folofola, ʻa e fakamatala. Kae kehe, mahino kiate au ko siʻi fefine ko eni, pea naʻe fakaʻosi pē ʻene ngāue ʻana ia ko e faifekau ʻi he Potungāue Fafine ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kae kehe, ʻoku ou tui ko e faingamālie pē eni ke tau fakahinohino ai, ko e hā koā e fatongia fakalotu ʻo e houʻeiki fafine ʻi he siasi. Ko e hā hanau fatongia fakatauhi sipi ʻa e houʻeiki fafine ʻi he siasi. Pea tau pehē ko e kau faifekau ko eni ʻo e siasi, ko e hā hanau faʻahinga fatongia fakafaifekau, ko honau fatongia ʻo e houʻeiki, hā e fatongia totonu ʻo e houʻeiki fafine ʻi he siasi, ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Ko e fatongia ʻe 10 ko eni. Fatongia eni ʻe 10, ʻoku maʻu mei he Tohi Tapu, ko e fakahinohino ia ki he fatongia ko e fakatauhi sipi, fatongia fakalotu ia ʻo houʻeiki fafine ʻi he siasi. Ko e ʻuluaki ke nau akoʻi ʻa e fānau. Palōvepi vahe 1 veesi 8, Tama, fanongo ki he akonaki ʻa hoʻo tamai, pea ʻoua ʻe hiki mei he ngaahi tala ʻa hoʻo faʻē. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ia, ko e fānau, ko honau tuʻutuʻuni ē, ke nau fanongo ki he akonaki ʻenau tamai, pea ʻoua ʻe hiki mei he ngaahi tala ʻenau faʻē. Manatuʻi ko e ʻuhinga foki naʻe ʻoange folofola ʻi Sainai ki haʻa ʻIsileli, naʻe foaki kia Mōsese, foaki ki haʻa ʻIsileli folofola, pea talaange leva e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻoatu e folofola ko eni kiate kimoutolu ko eni, ke mou ako kimoutolu e folofola, ke mou ʻapasia ki he ʻOtua, pea mou akoʻi mo homou fānau. ʻA ia ko e fatongia ʻo e tamai mo e faʻē, fakataha, kau ai siʻi ngaahi faʻē, pea ko e ngaahi fāmili Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tamai, ko e faʻē pē, pe ko e fineʻeiki pē ia, siʻi nofo mo hono fanga mokopuna. Meʻa mahuʻinga ia. Tānaki mai fānau, ko e fatongia totonu pē ia ʻo e kau fefine ke akoʻi ʻenau fānau, pea hangē ko e faiako heʻetau ngaahi akoʻanga, ko e failautohi fakasāpate, faiako heʻetau ngaahi akoʻanga ko eni he kolisi, puleako ʻetau ngaahi kolisi fefine, ko e ngaahi fatongia totonu ia ʻoku tuku ki he kakai fefine. Mahalo pē kau ai pē mo e fatongia palesiteni ako mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e ʻuhinga ia ko e fatongia ʻo e kau fefine he siasi ke nau akoʻi e fānau. Palōvepi vahe 6 veesi 20, meʻa tatau pē hoku foha, ke ke tauhi e fekau ʻa hoʻo tamai, ʻoua te ke liʻaki ʻa e lao ʻa hoʻo faʻē, pe ko e fono ʻa hoʻo faʻē. Mahino ʻaupito pē ia, ko e fatongia totonu pē tamai mo e faʻē ʻi ʻapi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ʻe hoko e polokalama ko eni ke uki kimoutolu e lotu fakafāmili. Kāinga, ʻoua te mou liʻaki e lotu fakafāmili. Mou meaʻi naʻe ʻi ai e toʻu tangata ʻe taha, ʻosi ʻa Siosiua ē pea hoko ʻaki e foʻi toʻu tangata taʻelotu ia. Pea ko e foʻi toʻu tangata ē ko e tohi fakamaau. Toʻu tangata taʻelotu ē naʻa nau liʻaki ʻenautolu ʻa Sihova. Pea mahuʻinga ʻaupito ʻetau akoʻi e toʻu tangata hoko ke nau ʻilo e folofola. Ko e fakavave au ke ʻalu faikava mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻalu e motuʻa, pea ke ui mai koe finemotuʻa ʻa e fānau. Fai moutolu e lotu. Ko e fatongia ia ʻo e faʻē, tamai mo e faʻē ʻi ʻapi. Ke na akoʻi e fānau, ʻalu mei ai ki he lautohi faka-Sāpate, ʻalu mei ai ki he ako ʻetau ngaahi, faiako ʻetau ngaahi kolisi. ʻIo. Ko e feituʻu ia ʻoku totonu ke ngāue e kau fefine ʻo e siasi, nau ngāue heʻetau ngaahi ʻapiako. Ko hono ua, fatongia e kau fefine, fakalotu e kau fefine ke nau ʻave ʻenau fānau kia Sīsū. Mou sio talanoa ko e fefine Sīlia Finisia. Talamai naʻe fanongo, Maʻake vahe 7 eni pea ko e veesi 25 mo e 26, fanongo e fefine he talanoa ko ē ʻo Sīsū. He naʻe moʻua ʻene taʻahine ʻi ha faʻahi, pea ne haʻu ʻo hinga atu he vaʻe ʻo Sīsū. Pea ne kole kiate ia ke kapusi e tēvolo mei heʻene taʻahine. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻetau ʻave ʻetau fānau lotuʻi. Siʻi kau fefine, hanga hūfia ha taimi he poʻuli ke tuʻu hake ʻo lotua hoʻo fānau. Kole ke kapusi e fanga tēvolo mei heʻenau moʻui kae ʻikai ke nau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko honau ʻEiki pea nau fou ai. Lotu ke nau fakatomala, hūfia e fānau tangata, ke nau tuʻu hake ʻo hoko ko ha kau tangata lalahi he kosipeli. Ko e meʻa mahuʻinga ke ʻave, ko e kau fefine, ʻave ʻetau fānau. Siʻi fefine ko eni, fanongo pē ki he ʻalunga ʻa Sīsū honau feituʻu, pea haʻu ia ʻo kole kia Sīsū siʻene kiʻi taʻahine ke kapusi e tēvolo mei ai. Ko e meʻa mahuʻinga, ko e fatongia ia, ʻoku tatau ia mo e fatongia ko ē faʻē ko ē ʻa Sēmisi mo Sione. Naʻe ʻalu ia ʻo kole kia Sīsū ke ʻatu mai ʻene ongo tama ke na nofo takitaha hono ongo tafaʻaki. ʻA ia ko e fatongia mahuʻinga e fefine, e faʻē. Ko ʻene fakaʻamu, ʻa ia ʻikai ke foki naʻe talaange ʻe Sīsū e ʻū meʻa kia nautolu, ka ko e ʻuhinga ko e foʻi ngāue ko ē ʻa siʻi fefine. Fakaʻamu ia ke ʻalu ʻene fānau ki hēvani. ʻA ia ko e meʻa totonu ke ke hanga ʻo ʻave hoʻo fānau kia Sīsū, ke kapusi e tēvolo, pea ʻave fānau kia Sīsū ʻo kole ki ai. Ke hanga muʻa ʻe Sīsū ʻo ngaohi kinautolu ke nau taau mo hēvani. ʻEtau fānau. Lahi ʻaupito, te mesia hifo he mītia fakasōsiale, uike kotoa pē ko e fakatuʻutāmaki, ko e toʻu tupu ia, ko e konā. Aʻu ki he Sāpate, hoko e konā, tangata mo e fefine, hoko e ʻekisiteni. Kae kehe, ʻoku ou tui ko e ngaahi faʻē, ʻoku mou fakakaukau pē ʻoku ʻi fē hoʻomou fānau, mou tuʻu hake ʻo lotu, ʻave kia Sīsū ʻo kole ki ai, ke ne hanga ʻo haofaki mei heli. ʻAve ʻo kole ki ai ke hanga muʻa ʻo ngaohi ʻenau moʻui, tataki muʻa kinautolu ke nau haʻu ʻo maʻu ʻa hēvani. Hangē ko e siʻi faʻē ko ē ʻa Sēmisi mo Sione, ʻia Maʻake vahe 10. Ko hono tolu, fatongia fakalotu, fakatauhi sipi ʻo e haʻa fafine ʻi he siasi. Ke nau hiva, fakamālō ke nau kau he hiva siasi, nau tuʻu ʻo hiva he lotolotonga e siasi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga, fatongia mahuʻinga ia kau fefine. Manatuʻi ʻEkisoto vahe 15, veesi 20 ki he 21, ʻoku lau kia Meliame, ko e fefine palōfita, tuofefine ʻo ʻĒlone mo Mōsese. ʻA ʻene toʻo e nafa fangongo, pea muimui kiate ia kau fefine kotoa pē, nau ʻalu mo e ngaahi lali mo e meʻe. Nau fai e tali ʻo nau pehē hiva kia Sihova, nau uki ʻe he kau fefine ʻa e fakataha ko ē ʻa ʻIsileli ke nau hiva kia Sihova, he kuo ne langilangiʻia, ko e ʻosi ko ē hono hanga ko ē ʻe Sihova ʻo fakaʻauha e tau ʻa ʻIsipite ʻi he Tahi Kulokula. Pea hanga leva ʻe Meliame ʻo uki, ko e ʻuluaki fai e fuofua fai e hiva he Tohi Tapu. ʻA ia ko e hiva ko ē ʻa Mōsese, pea mo e hiva ʻa Meliame, ʻa ia ko e hiva ko eni. ʻA ia, fatongia totonu kau fefine, nau tuʻu ʻo taki ʻi he hiva. ʻUluaki Samiuela vahe 18 veesi 6, manatuʻi kau fefine ko e foki mai ko ē ʻa Tēvita ko ē mei hono taaʻi ko ē ʻo Kolaiate. Faifai pea ō mai ki ʻapi e foki ʻa Tēvita mei he taaʻi kau Filisitia, pea hū ki tuʻa e kau fefine mei he ngaahi kolo ʻo ʻIsileli ke hiva mo meʻe. ʻA ia ko e kau fefine, naʻa nau meʻa, ko nautolu naʻa nau hiva pehē, naʻe tā ʻe Saula e toko 1000, kae tā ʻe Tēvita toko 1000, ʻo tupu ai e ʻita ʻa Saula, ka ko e ʻuhinga foki kau fefine, nau hiva pē nautolu e meʻa moʻoni. kau fefine ʻoku nau tuʻu ʻo hiva, meʻa mahuʻinga ke mou ō ke hiva ʻi he siasi, ka ko hoʻomou ō ki ai ʻo te mou fakafekiki e kau fefine, ʻo te mou fakafekākeʻi, fakavahavahaʻa, ʻai ke te pehē ʻoku te sai ange kita he toenga, ʻoua, ko ʻetau ō, ko hoʻomou ō hiva, ʻe langilangiʻia e ʻEiki. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku sai ange, pea ʻange ki ai ke ne fai e solo, ka ke hiva koe he ʻō loto, pe ko e hā e faʻahi ʻe taha, sio. ʻA ia, ko e fatongia ia, fatongia fakalotu ia ʻa e kau fefine ke nau kau he hiva. Ko hono fā, ko e fatongia ʻo e kau fefine ke nau ngāue lelei ke tokoni ki hono tūtuuʻi ʻo e folofola, ke ngāue lelei. Sio ko Luke vahe 8 veesi 2 mo e 3, fakamatala ai ki he kau fefine. Naʻe ʻiate ia, ʻia Sīsū, ʻa e toko 12 mo ha tuʻunga fafine, ʻa ia kuo fakamoʻui mei he ngaahi faʻahi kehe mo e ngaahi vaivaiʻanga. Ko Mele, ʻoku ui ko Mele mei Makitala, ʻa ia naʻe ʻalu mei ai ha tēvolo ʻe fitu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke ʻiloʻi ko Mele Makitala, ʻoku ʻikai ko ha fefine feʻauaki ia, ko e fefine naʻe uluisino ai e tēvolo ʻe fitu. Ko Soana, ko e uaifi ko Kusa, ko e muʻa ʻa Hēlota, ʻa ia ko e muʻa ʻa Hēlota, ko e tangata pule ngāue ʻa Hēlota. Ko Susana, mo e tokolahi kehe. Mo e faʻahinga ko ē naʻa nau tauhi kinautolu ʻaki ʻenau koloa. ʻA ia ko e siʻi kau fefine naʻa nau ngāue, ʻomi ʻenau koloa, ʻo tauhi ʻaki ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo heʻenau fononga ko ē ʻi hono malangaʻi e kosipeli ʻi he ngaahi feituʻu ko ē ʻo ʻIsileli ʻo aʻu ai pē ki Selusalema. Siʻi kau fefine. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga fatongia e kau fefine ke nau ngāue lelei, ke ngāue he puleʻanga, pea ke ʻalu ʻo ʻave ha kiʻi sēniti ʻa e faifekau ʻi ho kolo, pe ko hoʻo faifekau, toʻo haʻane kiʻi sēniti ʻo ʻave. ʻA ia, pe ko e hā pē haʻo kiʻi meʻa lelei ʻoku maʻu vahevahe mo e tokotaha ko ē ʻoku ne hanga ʻo fafanga fakalaumālie koe ʻi he siasi. ʻA ia ko e meʻa lelei ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau fefine ko eni ʻoku fakalau ko eni ko Mele Makitala, Soana, mo Susana. ʻIkai ngata ai, ka manatuʻi e fefine ko ē ko Tapaita, naʻe ʻi Siopa, ʻa e foki fefine ko ē naʻe fakamoʻui ʻe Pita. Ka ʻoku talamai ko e fefine, naʻa ne fai ʻe he fefine ni ngaahi ngāue lelei mo e faʻa foaki. Mo e ʻalu ʻa Pita ko ē ke fakamoʻui e fefine, siʻi tuʻu mai e kau fefine ʻo nau hanga ʻo ʻomai honau ngaahi kofu. Naʻe siʻi tuitui ʻe he fefine ko eni e vala, fakavala ʻaki e toenga ʻo e siʻi kau lotu. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito e kau fefine ʻoku nau ngāue lelei, tokangaʻi, tauhi, ʻikai ngata pē hono kae tauhi ʻaki e kāingalotu. Sio ko e fai pē ʻe he fefine ko eni hono tauhi e siʻi kau fefine ʻo honau kāinga. ʻIkai ngata ai ka ko 2 Tīmote vahe 2 veesi 9 ki he 10. Pea ke pehē ʻe he kau fefine ke nau teuʻi ʻa kinautolu ʻa e kofu ʻoku ngali ke ʻai, mo e mata angavaivai, mo e anga fakapotopoto, kae ʻikai ʻi he fafatu ʻo e louʻulu, pe he ʻai ʻa e koula, pe ko e mataʻitofe, pe he teunga ʻaki ʻa e koloa lahi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ko e teunga ʻaki e koloa lahi. Ka ko e ngāue lelei, ʻoku taau mo e kau fefine ʻoku nau fakahā, ko e kau lotu ʻa kinautolu ki he ʻOtua. ʻA ia ko e teunga fakaʻofoʻofa ʻo e kau fefine ia, ʻoku ʻikai ko hono teunga ko hono foʻi kofu mo hono foʻi sūʻete mo e meʻa pehē. Teunga lelei, ko e teunga matamata lelei ʻo e kau fefine ko ʻenau ngāue lelei, ko e fai ʻo e ngaahi ngāue lelei taau mo e kau fefine, ko e kau lotu kinautolu ki he ʻOtua. So, ko e nāunau ē, ko e meʻa ʻa e fefine ke nau ngāue lelei, ke tokoni ki he lotu, ki he kakai lotu, mo hono tūtuuʻi e kosipeli, ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau fefine, ko ē naʻa nau fononga mo Sīsū. Ko hono nima, tā ko e ngāue ʻa e kau fefine ke nau faʻa lotu. ʻA ia ko Luke vahe 2 veesi 37, manatuʻi e fefine palōfita ko ē ko ʻAna, naʻe mate hono mali pea siʻi nofo ai pē mali ʻo Fanueli, nofo ai pē ia, uitou ai pē ia ʻi he temipale taʻu ʻe 84. Meʻa naʻe ʻikai, talamai naʻe ʻikai ke mahuʻi ia mei he temipale, ka ne tauhi ki he ʻOtua ʻi he ʻaukai mo e lotu he pō mo e ʻaho. ʻA ia, siʻi mahuʻinga ko e fefine palōfita. Siʻi manatuʻi foki ʻoku ʻatā e lea fakapalōfita mo e ngāue fakapalōfita ki he siʻi kau fefine. Ka ko e siʻi ngāue fakapalōfita ko e ʻaukai mo e lotu he pō mo e ʻaho, ko e hā naʻe nofo ʻamanaki ia ke hoko mai e fakamoʻui ʻo ʻIsileli. ʻA ia, kae kehe, ko e ʻuhinga pē ko e tefitoʻi fatongia mahuʻinga ʻa e kau fefine ʻa e faʻa lotu. Lotu he pō mo e ʻaho, lotu mo e ʻaukai. Ko e meʻa mahuʻinga ia, he taimi ni ʻoku totonu ke ʻai haʻo ʻaukai, ko haʻo ʻausio, you know, ke taʻofi koe mei he siofi hoʻo Facebook ʻa e ʻaho kotoa pē, ʻausio, ko e ʻaukovi, ʻa ia ko hono ʻuhinga ke taʻofi koe mei he kovi. ʻA ia ko e ngaahi kovi, ke ʻilo pē ʻoku ke moʻungofua ki ai, ʻai ke ʻoua ʻe ngata pē ʻo taʻofi koe mei he meʻakai, ko e ʻaukai taʻofi mei he meʻakai, faingofua ai, ʻa e ʻausio, ko e ʻaukovi, ngaahi meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ʻetau moʻui mei ai, koeʻuhi he ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau feinga ʻetau moʻui, hangē ko e siʻi fefine ko eni, kau fefine, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke mou moʻui faʻa lotu, pō mo e ʻaho. Sio, siʻi fefine palōfita ko eni ko ʻAna, naʻe nofo ko ē ʻi he temipale ʻo tali ke hoko mai ʻa Sīsū. Ko e meʻa naʻe fai. Ngāue vahe 1 veesi 14, Manatuʻi e foki ko ē ʻa e toko 11, ʻosi ko ē hāʻele hake ʻa Sīsū he ʻao, naʻa nau foki, pea talamai naʻa nau nofo loto taha. Ngāue vahe 1 veesi 14, ʻa kinautolu ni kotoa pē he lotu, mo e hūfekina fakataha mo e kau fefine, mo Mele ko e faʻē ʻa Sīsū mo hono ngaahi tokoua. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito naʻe kau e siʻi kau fefine, nau nofo he fakautumau ko e lotu mo e hūfia ke lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Nau sio ko e meʻa mahuʻinga siʻi kau fefine, mou nofo lotu ke lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu kau faifekau, lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni ki he siasi, ke fai ha fuʻu fakafoʻou moʻui. Sio ko e kau fefine ia, hangē ko ʻenau nofo ʻo lotu mo e hūfekina fakataha ʻa e kau ʻaposetolo mo e kau fefine ko eni ko Mele faʻē ʻa Sīsū. ʻOku talamai pē foki ʻe Paula, 1 Kolinitō vahe 11 veesi 5, ko e fefine kotoa pē ʻoku lotu, ʻoku taʻepūlou hono ʻulu, ne fai taʻetaau ki hono ʻulu, ko hono ʻulu ko e tangata, ko e ʻulu ʻo e tangata ko Kalaisi, ko e ʻulu ʻo Kalaisi ko e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻulu ia ʻo e fefine siasi ko e ʻOtua, Kalaisi, ko e tangata. ʻA ia ko e taʻepūlou ko ē ʻa e ʻulu ʻo e fefine fai ʻene lotu, ʻatā e lotu, ka ʻoku totonu ke ʻai hano pūlou, ʻai hano ʻufiʻufi, ʻai hano tatā, ʻa eni ʻoku fai ko ē he ngaahi siasi Tonga, ko e ngaahi meʻa ia ko e ngaahi tukufakaholo fakatohitapu ʻa e siasi. Kae kehe, ko e ʻatā e kau fefine ke nau moʻui faʻa lotu. Ono, ʻo e fatongia mahuʻinga ʻe taha ʻa e kau fefine ʻoku ʻasi pē mei he Fuakava Foʻou, ko ʻenau fakaʻatā honau ngaahi ʻapi ke hoko ko e faiʻanga lotu. Ngāue vahe 12, veesi 12, manatuʻi ko e ʻosi ia ko ē ʻe hanga ʻe he ʻāngelo ʻo fakaava e pilīsone ʻo fakaʻatā mai ʻa Pita. Hangē pē ha misi kia Pita. ʻEna lue mai, faifai mai ʻo aʻu mohe pē e kau sōtia ko ē naʻa nau leʻohi e pilīsone, ʻomai pē ʻe he ʻāngelo ʻa Pita tuku mai ia ki he hala. Ko ʻene oʻo ko ē kiate, mahino ko ē kiate ia ko e meʻa kuo ʻosi fakaʻatā ia ʻe he ʻāngelo ke ʻalu. Pea ne ʻalu, talamai naʻa ne ʻalu, Ngāue vahe 12 veesi 12, naʻa ne ʻalu ki he fale ʻo Mele ko e faʻē ʻa Sione, ʻa ia ko hono hingoa ʻe taha ko Maʻake. ʻA ia ko e faʻē eni ʻa Sione Maʻake, ko ē naʻa ne hiki Kosipeli Maʻake. Ko Mele ko eni ko e tuofefine ʻo Panepasa. Panepasa ko ē ko ia naʻe kaungā ʻalu pea mo Paula he ʻuluaki fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula. Ko e fefine ko eni ko Mele. ʻA ia mahino pē naʻe ʻi ai hono fale ʻi Selusalema. Naʻe fai ai e lotu. ʻA ia naʻa ne fakaʻatā hono fale ke fai ai e lotu. Naʻa nau nofo fai hono hūfia ʻa e kosipeli. Ko e meʻa naʻa nau hūfia ko ʻenau kole ki he ʻOtua ke hanga muʻa ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā e kosipeli, fakaʻatā mai ʻa Pita. ʻE meʻa lelei kau fefine, ʻe tānaki mai pē kau fefine mātuʻa ʻo mou kaungāʻapi, kuo siʻi pekia ʻeku fineʻeiki, ka ʻoku ou manatuʻi lelei pē ko e siʻi kau fefine ko ē ʻo e kaungāʻapi, naʻe ʻomai maʻu pē ki ʻapi tuʻo taha he uike, fai ʻenau ako Tohi Tapu mo ʻenau lotu. Mahalo ʻaupito ʻoku pikoʻia mai siʻi kau fefine he fuʻu lōloa e lotu, ka ko e meʻa naʻe fai, ko hono ʻomai kinautolu ke nau lotu. Tānaki mai kau fefine kaungāʻapi lotu. Ko ʻenau meʻa naʻe fai ko e lotu hūfia, ʻenau kiʻi ako Tohi Tapu mo e lotu hūfia. Ko Kolose vahe 4, manatuʻi e fefine ko ē ko Nimifa ʻi he siasi ko ē ʻi Leotisia. ʻA ia ko ē naʻe pōpoaki kia Paula. Teʻeki ke aʻu ʻa Paula ki he siasi ʻi Leotisia mo e siasi ko eni Kolose. Ka naʻe aʻu mai e talanoa mo ʻEpafasi. Ko ʻEpafasi foki naʻe haʻu ʻo fanongo malanga ʻia Paula ʻi ʻEfesō, pea foki ia ki Kolose, ʻoku hangē ʻa Kolose ko e kiʻi fanga kiʻi kolonia, ʻoku hangē ko Hōfoa mo e meʻa. Ko Leotisia ko e kolonia ʻe taha. ʻAlu ʻa ʻEpafasi ʻo malanga he tupu e siasi ko ē, tupu mo e siasi ko ē Leotisia. Ko e siasi Leotisia talamai naʻe tuʻu ia he ʻapi ʻo Nimifa, ko e fefine ia. ʻA ia, ko Mele Sione Maʻake ʻi Selusalema ia, ko Nimifa ʻi Leotisia, ne fakaʻatā hono ʻapi ke fai e lotu ʻi hono ʻapi. Pea ko e manatuʻi ko ʻene fakaʻatā ko ē koeʻuhi kae ʻoatu e kau tangata, kau mātuʻa tangata, ʻo taki he fai ʻo e lotu. Ko e lau ko ē ʻa Paula ko ia, 1 Tīmote vahe 2 veesi 8, ko ia ko hoku loto ke fai lotu ʻe he kau tangata he potu kehekehe, ʻo hiki hake ʻa e nima maʻa taʻehaʻita pea tālaʻa. ʻA ia, ʻaho ni ʻoku hangē ʻoku pehē ʻe he kau tangata ia, ʻoku ʻikai ko honau fatongia nautolu ke nau kau he ngaahi kulupu lotu hūfia ko ē ʻa e siasi, tokua ko e ngaahi kulupu fakafefine pē. Sio ke tau hē mamaʻo ʻaupito ʻaupito he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ko hoku loto ke fai lotu ʻe he kau tangata he potu kehekehe. Feituʻu kotoa pē ʻoku fai ha lotu hūfia, ko moutolu, ko e meʻa foki ʻoku fakatalanoa maʻu pē ki he kulupu lotu ʻa e kau fefine naʻa nau ʻalu ʻo fai honau lotu, ko e siʻi kulupu lotu naʻe kamata ʻe heʻeku fineʻeiki heni, mo taʻu 10, naʻe kole mai ki he ʻAlo ʻo fai haʻamau kiʻi polokalama. Pea tau ia ʻoku nofonofo mai pē mātuʻa tangata ʻi tuʻa ʻo nau fai kava nautolu. Pea ke tau mai ke lotu, mai ka ke lotu hūfia, ko e meʻa pē ko e finemātuʻa. Sio kuo hē moʻoni moʻoni pē ʻa e mātuʻa tangata ia ʻo e siasi. Ko e taha foki e meʻa, koeʻuhi ko e tuʻu mai ko ē kau fefine ʻo tataki e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻE tonu ke nau kole mai mātuʻa tangata ke ōmi mo kinautolu ke nau kau fakataha he lotu. He ko e meʻa ʻoku faʻa ʻomi ki he Tohi Tapu, naʻe fakaʻatā e nimi fānau ʻapi Leotisia, koeʻuhi ke fai ai ʻa ʻEpafasi hono malangaʻi e kosipeli. Naʻe fakaʻatā ʻe Mele, faʻē ʻo Sione Maʻake, hono ʻapi, koeʻuhi ke fakataha e kakai ke fai ai e lotu ai. Pea he ko e lotu ia ʻoku talamai ʻe Paula ke taki mātuʻa tangata. Pea ko hono fitu, fatongia fakatauhisipi, fatongia fakatohitapu ʻo e houʻeiki fafine ʻi he siasi ke nau lea fakapalōfisai. Hangē pē ko e lea ko ē Fuakava Motuʻa, ne pē kau palōfita Fuakava Motuʻa ʻa Hulita mo Haifua, kau palōfita ko ē Fuakava Motuʻa. Kei ʻatā pē ia ʻa e lea fakapalōfisai. ʻOku lea ki ai ʻa Paula ko e ʻuluaki Kolinitō vahe 11 veesi 5, ʻilonga ha fefine ʻoku ne fai ha lotu pe ha malanga palōfisai, taʻefuʻifuʻi hono ʻulu, ne fakatōkilaloʻi ai hono ʻulu. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē, ʻoku ʻatā ki ha fefine ke ne fai ha lotu he siasi pe ke ne malanga palōfisai, taʻefuʻifuʻi hono ʻulu. Ka kuo pau ke ʻufiʻufi hono ʻulu. Koeʻuhi kapau ʻikai, ne hanga leva ʻo taʻefakaʻapaʻapa ia ki hono ʻulu ko ē ʻo e siasi ne tuʻu. Ko e ʻulu ʻo e siasi ko e ʻOtua. Ko e ʻulu ʻo Kalaisi, ʻo e ʻOtua ko e ʻOtua ko e ʻulu ʻo Kalaisi. Ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e mātuʻa tangata. Sio. ʻOku taʻefakaʻapaʻapa ki he kau fefine ke nau tuʻu ʻo fai ha lotu pe ha lea fakapalōfisai, ʻa ia ko ha talaloto ʻi he siasi, ka ʻoku ʻikai ke ʻai ha ʻufiʻufi honau ʻulu. Pea ko e, manatuʻi ko e tau talanoa ko ē ki he malanga palōfisai, pea ʻoku lea pē ki ai ʻa Paula, fakahinohino pē ʻe Paula ʻuluaki Kolinitō vahe 14, veesi 29 ki he 30. Ko e meʻa ki he kau malanga palōfisai, tuku ke lea ha toko ua pe toko tolu, kae nofo ʻo sivi ʻi hono toe. Kapau leva ʻe fakahā ha meʻa mei he taʻehāmai ki ha taha ʻoku nofo, pea tuku ā ʻe he ʻuluaki. ʻA ia, mahino pē ko e meʻa fakahā mai ʻoku nau lea ʻaki. Mahalo pē ʻoku fakahā mai ʻe he ʻOtua ha potu folofola. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakahā mai, heʻikai ke fepaki ia mo e meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu. He ko e ʻuhinga ʻoku talamai, ko e hoko atu ko ē foʻi potu folofola ko eni, vaʻu ki he veesi 31, 32, ʻoku talamai ai ʻoku hanga pē ʻe he kau palōfita ko ē ʻo e siasi ʻo sivi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē foki e tukufakaholo fakapalōfita ʻa e siasi, ʻa eni ʻoku tuʻu he Fuakava Motuʻa. ʻE pau ke siviʻi ʻaki ia ʻa e lea fakapalōfita ko eni ʻo e ʻaho ni, kau fefine. Koeʻuhi ka ʻi ai ha meʻa ia ʻoku fepaki mo e meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu, mahino pē ʻoku ʻikai ko e meʻa ia, ʻoku ʻikai ko e lea ia mei he ʻOtua, ko e lea ia mei he tēvolo. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki ʻo pehē ko e meʻa ia ʻa e laumālie, ka ʻoku fepaki ia mo e Tohi Tapu. Tau lea pē ki ai koeʻuhi naʻa tau ʻosi lea ki ai heʻetau polokalama kimuʻa atu he ʻaho ni, fakahoko atu e tokolahi ʻa e tokua ʻoku fakapōpula e foki e Tohi Tapu, tokua ka tau fai ʻaki pē lea ʻa e laumālie. ʻIo, ka ko e ʻuhinga ko e lea ʻa e laumālie, ʻoku ʻikai ke fepaki ia mo e meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻOku lahi ʻaupito e meʻa ʻoku ʻalu holo he ʻaho ni ia, mahino kiate kitautolu ko e ngaahi meʻa ia ʻoku talamai ko e meʻa ʻa e laumālie, ʻoku fepaki ia mo e Tohi Tapu, mahino kiate kitautolu ko e meʻa ia ʻa e laumālie ʻo Sētane, ʻoku ʻikai ko e laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻatā ke lea ʻaki ha meʻa mei he laumālie, ka kuo pau ke siviʻi ʻaki pē ʻa e laumālie ʻo e kau palōfita ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Koeʻuhi ke mahino pe ʻoku muimui moʻoni pē ki he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua pe ʻikai, e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ʻe he kau palōfita ʻo e ʻaho ni. Valu. Fatongia fakatauhisipi, fatongia fakalotu e kau fefine ke nau akoʻi ʻa e kau fefine ʻo e siasi. Meʻa mahuʻinga ʻaupito eni, ko e potungāue ʻa fafine ʻi he siasi, ʻio, tonu pē ke ʻi ai e faifekau fefine ai, ʻa taha fefine, ke ne hanga tataki ia, ko hono fatongia ke ne akoʻi ʻa e kau fefine ʻo e siasi. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula, ko e ke ne tuku ke fai akonaki e kau fefine ʻi he siasi ko ē ʻoku ʻi ai e tangata mo fefine. Ka ʻoku ʻatā ke ne fai akonaki pē ia ki he kau fefine. Sio, ko e talanoa eni ʻa Taitusi vahe 2 veesi 3 mo e 4. Kau finemātuʻa foki ke nau ʻulungaanga fakamāʻoniʻoni, ke ʻoua naʻa ko e kau fakakovi. Ko e ʻilo ʻe he kau fefine, ʻoku nau mālohi he fakakovi. Nau maʻu ha kiʻi foʻi talanoa mei ha taha. Nau ʻilo ko e ʻai ki ha meʻa. Nau fakahoko lau ke fakakoviʻi e ʻū meʻa. Ko e meʻa ʻoku mālohi ʻaupito e kau fefine. Ko e fakaʻamu ke ʻoua te tau hoko ko e kau fakakovi kau fefine. Pe tokanga lahi ki he uaine, ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e kau akonaki ʻo e meʻa lelei. Sio ki he meʻa mahuʻinga, koeʻuhi ke nau ako ki he kau finemui, ke anga fakapotopoto. ʻA ia, ko e fatongia ia ʻo e kau fefine he siasi. ʻO e faifekau fefine ʻoku ne tokangaʻi ko ē ʻa e potungāue ʻa e fafine, tonu ke ne akonaki e kau fefine, fakahinohino ʻa e kau fefine ʻo e siasi. Ko hono hiva, ʻoku tonu ke nau kaungā ngāue fakaʻevangeliō mo e kau tangata. Kaungā ngāue fakaʻevangeliō mo e kau tangata. He ʻoku mahino mei Filipai vahe 4 veesi 3, ʻoku ou kole kia ʻIuotia, pea ʻoku ou kole kia Siniteke, ke na loto taha pē ʻi he ʻEiki, pea ʻoku ou kole atu kiate koe foki, ko hoku hoa moʻoni, ke ke tokoniʻi ʻa e kau fefine ko ia naʻe ngāue mo au ʻi he ongoongolelei. ʻA ia sio, ko Siniteke mo ʻIuotia, mahino pē naʻa na faikehekehe. Meʻa foki e kau fefine, palopalema e kau fefine, ko e ʻoku kiʻi mālohi maʻu pē ʻiate kinautolu e meʻa ko e fesiosiofaki, mo e fakavahavahaʻa. Pea kapau ko e tokotaha fefine koe ʻoku ke taki he siasi, pe ʻoku ke faifekau, ko e meʻa ʻoku totonu ke ke tokanga ki ai, meʻa ko e fakavahavahaʻa. ʻAsi ʻaupito pea ʻilo e mātuʻa tangata, pea fakafoʻi ki he siasi, faʻa ʻasi e fanga meʻa pehē. ʻE sio ko e ongo fefine ko eni naʻe pehē. Ko e ongo kaungā ngāue fakaʻevangeliō, pea ongo kaungā ngāue ʻi he ongoongolelei, fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula. Sio? ʻAu mai naʻa na loto kehekehe. Pea ko e kole eni ki he, naʻe fai ko ē he tohi ko ē ʻa Paula ko ē naʻe fai ko ē ki Filipai, ko e kole ke tokoniʻi muʻa kinautolu ke nau loto taha. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e ngāue fakaʻevangeliō, ka ke, ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he, naʻa na ngāue fakaʻevangeliō, naʻa na hoko ko e kaungā ngāue ʻi he ongoongolelei, fakataha mo e ʻaposetolo ko Paula. Pea ko e meʻa tatau pē ʻoku tau sio ai, ʻoku ʻasi pē meia Pisila mo ʻAkuila. Ko mautolu foki eni ko mautolu ko e kaungā ngāue ʻo Paula. Naʻa nau faivataha, ko e ʻuhinga naʻa nau ngaahi tēniti, ko ʻenau ngāue naʻe fai. ʻA ia naʻe pehē ʻe Paula naʻa nau ngāue ʻaho, ko ʻenau malangaʻi e folofola, poʻuli, pea nau fai e ngaahi fanga kiʻi tēniti. Ko e ʻuhinga foki manatuʻi ko e ʻaho ko ia naʻe lahi e fefonongaʻaki. Pea ko e fononga mei he kolo ko ē, kolo ko ē, taimi ni ʻoku vave e fefonongaʻaki, ko e taimi ko ē naʻe tuai ʻaupito e fefonongaʻaki, ko e meimei ko e lue lalo pē, pe ko e hoosi. Pea naʻe sai leva e fanga kiʻi tēniti, te ʻalu mo e tēniti, te lue pē poʻuli, fokotuʻu e kiʻi tēniti, te ua mohe ai, pea te toki ʻai ko e meʻa naʻe, ko e ngāue naʻe fai ʻe Paula fakataha mo Pisila mo ʻAkuila. Naʻa na nofo ʻi Loma, naʻa na fakaʻatā hona ʻapi, ʻe tuʻu ai, naʻe tuʻu e siasi ʻi hona ʻapi. Pōpoaki ʻa Paula he tohi Loma. Pea na tuli mai kau Loma, e kau Siu mei Loma, nau fetaulaki mo Paula ʻi Kolinitō. Pea hangē naʻa na ʻalu kinaua mo Paula ki ʻEfesō. ʻO tuku ai kinaua ʻe Paula, mau talanoa ki he Ngāue vahe 19, tuku ai naua ai pea na nofo ai, pea na fokotuʻu ai ʻe naua ia e siasi ʻi hona ʻapi ai. ʻA ia, naʻa na ngāue fakataha maʻu pē ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻa Pisila mo ʻAkuila, feituʻu kotoa pē naʻa na ʻalu ai. Naʻa na ngāue fakataha. Ke fokotuʻu, ke fai e ngāue fakaʻevangeliō, ke fai e ngāue ki he kosipeli. ʻO aʻu pē ke pehē ʻe Paula, taimi ko ē naʻa nau kaungā ngāue ai, heʻenau, hangē pē kiate au ko ʻenau ʻi ʻEfesō. Manatuʻi foki naʻe nofo fuoloa, ko e feituʻu naʻe fuoloa taha e nofo ʻa Paula, naʻe nofo he taʻu ʻe tolu ʻi ʻEfesō. Malanga hake e kosipeli, naʻa nau nofo ai mo e ongo mātuʻa ko eni. Talamai naʻe ʻi ai e ʻaho, mahalo naʻe kiʻi nounou ʻenau sēniti. ʻE kumi ʻenau meʻakai. Pea ʻoku pehē ʻe Paula, naʻe hanga ʻe he ongo mātuʻa ko eni ʻo taʻofi hona kia. Hono fakalea, taʻofi hona kia mei he meʻakai. Koeʻuhi ke siʻi maʻu ʻe Paula e meʻakai. Koeʻuhi ko ʻena ʻilo ko e fatongia mamafa ʻoku fai ʻe Paula ʻaposetolo ʻi he kolo ko ē. Sio ki he mahuʻinga kaungā ngāue ʻi he kosipeli. ʻO aʻu ki he tuʻunga pehē. ʻO aʻu ki he tuʻunga ʻoku nau ngāue koeʻuhi ke maʻu e paʻanga, koeʻuhi ke tokoni pe ʻikai, maʻu e paʻanga, ke kumi ʻaki e meʻakai, ke siʻi fafanga ʻaki e tokotaha ʻoku ʻalu ngāue fakakosipeli. Ko e ongo mātuʻa ko eni, pea mo e, ko e meʻa ʻe taha naʻe ʻai ke nau lave, ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai heni. Naʻa na kamata malanga mālohi, ʻio naʻe haʻu ʻa ʻApolosi. ʻA ia naʻa na haʻu ko ē ʻi Kolinitō, pea na nofo ai. Pea naʻe haʻu ki ai e tangata ko ʻApolosi. Ko ʻApolosi foki ko e tangata mei ʻAlekisanitia. Ko e tufunga lea, ko e tangata pōtoʻi lea ʻa ʻApolosi. Pea ʻikai ngata ai ko e tangata poto ʻaupito ʻi he malanga mo e fakakikihi lea. Pea mahino ʻaupito ʻene haʻu ʻanenai naʻe ʻosi akoʻi pē ia ʻi he, ka naʻe sio e ongo mātuʻa ki ai. ʻOku ʻikai ke ne fuʻu maʻu lelei ʻalunga e lotu, he ʻoku mahino ko e papitaiso pē ʻa Sione naʻa ne ʻilo. Ko e lahi ʻo e ngaahi meʻa pehē naʻe hoko ʻi he siasi he kuonga ko eni. Naʻe tokolahi naʻa nau malanga, ko e papitaiso pē ʻa Sione naʻa nau ʻinasi ai. Naʻe fuʻu meʻa ni foʻi toko 12 ko ē ʻi ʻEfesō, mahalo ko e kamataʻanga ʻi he siasi ko ē ʻi ʻEfesō, ʻe ʻoatu ʻa Paula ki ai ʻi he Ngāue vahe 19, pea ne hanga ʻo hilifaki nima kiate kinautolu. ʻA ia naʻa nau kei fanongo nautolu he papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe kau ai mo e tangata ko eni. Naʻe ko e papitaiso pē ʻa Sione naʻa ne maʻu, naʻe ʻikai ke, teʻeki ke ne maʻu e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono moʻoni ko e papitaiso ʻa Sione, ko e papitaiso ʻi tuʻasino pē ia, ke fakamolemole angahala. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ko e liliu ia ʻi loto. Ko e ngāue ko ē ʻa e Laumālie ʻoku fai ʻi loto. ʻA ia ʻoku ou tui pē naʻa ne malangaʻi ʻalunga e ʻOtua, ka ne afe pē ia ko e meʻa ʻoku pau ke papitaiso ʻi he vai. Ka naʻe hanga leva e ongo mātuʻa ko eni ʻo fakahinohino ki ai. ʻOku ʻikai ko e papitaiso ʻi he vai, ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e talanoa ki ai e Ngāue vahe 18 veesi 26. Naʻa na fakamatala kiate ia, kia ʻApolosi, ʻa e ʻalunga ʻo e lotu ʻa e ʻOtua ke mahuʻingamālie. Ko e meʻa leva hono 10, fatongia hono 10 eni ko e kau fefine ʻi he lotu, honau fatongia, tau pehē ko honau fatongia fakafaifekau ē, pe ko honau fatongia fakalotu, ko honau fatongia fakaʻotua ʻi he siasi, ke nau tali akonaki pē mo fakavaivai. 2 Tīmote vahe 2 veesi 11, ke tali ʻe he kau fefine ʻa e akonaki ʻi he fakalongo pē, vaʻinga vaivai kotoa pē. Mahalo foki, ko e ʻaho ni ʻoku, mahalo ʻoku fuʻu māʻulalo ia ki he kau fefine ke nau tali e akonaki. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke nau ako pē, nau ako mei he folofola, ako mei he kau tangata ko ē ʻoku ʻomai ke akoʻi kinautolu ʻi he siasi mo fakalongo pē mo anga vaivai ai pē. ʻOku ʻikai ko haʻana tuku hifo e kakai fefine. Ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia ʻo siʻi kau fefine, ʻa e tali akonaki, fakalongo pē mo e anga vaivai. ʻEiki tokoni mai muʻa. Mau fakamālō atu ko ē ki he siʻi fefine ko eni, Sela Taufatofua, ʻa e hoko ko e kaungā ngāue. Fakamālō atu ko ē ki he kau fefine kotoa pē ʻo e siasi, ʻoku fakaʻamu ke fakahinohino kinautolu ki he fatongia mahuʻinga ko eni, ʻoku fakahinohino ki ai e Tohi Tapu. Tokoni mai ke pehē muʻa hono fakahinohino fakataha kimautolu mo e kau fefine, ʻa e ngaahi fatongia fakaʻotua ke fai ʻi he siasi ʻa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.